Despues di un reaccion positivo ricibi pa comunidad di Aruba, Fundacion Anti Droga ta lansa su di tres temporada di documentario basa riba bida real. Den e serie di documentario aki lo ricibi un variacion di storianan real di personanan cu ta sufri di un adiccion y otronan cu a logra surpasa esaki pero cu te dia di awe ta biba e consecuencianan. Personanan cu ta lucha cu problema di salud mental y trauma cu a conduci na adiccion na medicina. 37 aña pasa, fada a wòrdu fundá ku e propósito pa prevení e uso i abuso di droga i alkohòl i otro tipo di adikshonnan riba nos isla. Resientemente fada a start ku un reto nobo unda nos ta brinda prevenshon ariba kuido di salud mental. E propósito di e dokumentario ta pa komunidat ta na altura di e orígen, faktornan entre otro problemanan soshal, desbalanse den famia, abuso seksual, emoshonal i físiko, trauma, mal amistat ku por kondusí un persona ta tuma desishon pa hasi uso di un supstansia legal òf ilegal. Salud mental di un persona ta dependé entre otro ariba kon e ta wòrdu kuidá i skuchá durante su infansia. Hopi bes nos no ta mira e fruto di esaki di biaha, ku añanan e konsekuensianan por afektá e bida di un ser humano. Ta importante pa rekonosé i aseptá ku e uso di supstansia legal òf ilegal por kondusí na problema ku salud mental i problema ku salud mental por hiba na uso di droga òf alkohòl. Den e dokumentarionan komunidat di Aruba lo presensiá storianan ku outorisashon di kada un persona ku tabata dispuesto pa konta nan realidat. Kada storia su kontenido ta diferente, remarkabel ta ku tur e storianan aki tin efekto ariba e salud mental. No solamente di e personanan ku ta pasando den adikshon, pero tambe di su sernan kerí. Adikshon no konosé diskriminashon, e no konosé kolor, ni rasa, ni religion, ni sekso. Adikshon por bati na porta di kualkier ser humano. Hopi bia nos no ta para ketu i puntra nos mes kiko por a pasa ku e persona aki awe ke ta un adikto ambulante. Awe nos lo skucha un storia ku un topiko ku hopi bia fada ta pone énfasis ariba dje. Un mal desishon por afektá ful bo bida sin ku bo ta spera. Di un simpel eksperimento pa un adikshon ku te ainda no por wòrdu surpasá. Pa personanan ku ta pasando den un adikshon no ta asina fásil pa sali di esaki. Tin personanan ku ta logra rekuperá despues di un biaha, pero tin. Ku e ta dura masha hopi largu mes. Bida riba kaya no ta fásil i nos mester kòrda semper ku kada persona tin un motibu pa por a yega te asina leu na e etapa aki. Mi nòmber ta Elton Sambrey. Mi a kuminsá droga ku diesshete aña. Mi tin binti aña riba kaya. Mi a nase aki na Aruba, mi famia ta di Kòrsou. Mi ta di Zeewijk. Mi ku diesdos aña mi a prueba e prome marihuana. Marihuana so si, mi bai mi pasa na ningun otro droga. Mi a prueba alcohol pero no no bebe manera di mainta di anochi. Djis un shot y kla. Dos treki sigaria of un sigaria y that's it. Pero mi tabata skol na Kòrsou. Mi a lanta den famia streng. Mi famia ta hendenan kristian, hende serio. Anto mi esei ta tur. Dor ku mi ta skol mi a stòp. Mi no huma sigaria mas, mi no bebe alkohòl mas, mi no droga mas. Pa bai skol. Parti ei, mi famia tabata papia ku mi tur dia. Anto dor ku mi tabata bin anochi lat riba kaya, anochi madrugá mi ta bin kas. Anto mi ta bai seka mi amigunan. Anto dor di esei, den mi diesocho aña, nan a disidí pa manda mi den GOG Skeppenhei na Kòrsou. Dor ku mi ta bai, pero mi no ta bai kana kaya, mi ta bai seka amigu. Mi ta papia ku amigu ku e kosnan ei. Mi no ta bai. Nan a bisa, Kana riba kaya. Anto pero mi ta bin laat kas. Anto nan manda mi geu gei skepa na Kòrsou. Bon, mi tabata mi so na kas. Mi famia nan bai sali, nan ta bai hunga skak, bo sa wega di damnan ku skak, nan ta bai sali den fiesta di skak. Awor, mi tabata mi so na kas i mi no sa ki pa hasi. Mi tabata sinti mi mi so. Nan ta a bin bek kas te madruga, anochi lat nan a bin kas bek. Kasi mainta nan a bin kas bek. Dor di esei mi keda un basta rato mi so. Bo comprende? Esei ta esei. Di e dia bo no yora mas? No, mi no yora mas, si, korekto. Mi no yora mas te awe. E ta parce mescos cu e rehab center bou di kia. Streng, sigur. E ta strict. Tur e tin reglanan. Na cas tin regla, pero den den e GOG bo tin cu mantene bo mes. Na tur e e ta streng. Bo sali di dje, bo ta sali strict. Bo ta pensa mihor, bo ta pensa prome ki prome. Mi bai skol na Kòrsou. Bo a yega examen klas, pero a yega momento pa mi bin bek Aruba. Mi por sali fi den e stichting. Mi a bin bek Aruba, mi a bai skol, tambe kos a bai bon, pero a bin e marihuana atrobe. Na banda, mi tin diesshete aña, bai yendo skol. Mi tuma marihuana na skol mes. Despues e alkohòl, bebe, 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 bebe. Mi grandi kaba ke mi mester bai wòri. Bebe alkohòl, despues bo ta ña bo di kokaina, pero e ta dura no awe, mañan, e dura aña. Ami tin binti. Mas o menos riba da droga, mas o menos. Dikon? Kana ku amigu, amigunan ta us'é, mi ta wak, mi ta tèst. No ami so ta us'é, ami i mi amigunan, tur amigunan ku mi ta kana ku nan tambe ta Kokaina, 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 despues ora ku mi tata muri, mas o menos un par di dia, un par di tempu despues, mi a kai den piedra. No muchu, no muchu, un aña despues asina. Esei 35 nen. Mi ta grandi, mi hòmber grandi awe. Ku muchu kos di bai wòrdu ku mi. Mi haña diferente trabou, pero mi ta kambia, kambia. Nunka mi tabata fásil, semper kontrato. I e uso di droga a stroba bo den esei? Sí, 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 a stroba mi. No sé. Mi no sa e sistema den volgorde, mi no sabi. Ya manera mi bisa mi tabata grandi caba, homber grandi caba, casi cuarenta. Despues di djey mi a bay nan a manda mi stichting, ora cu mi mama tabata fallece mi ta sola caba, nan a manda mi manera Cerro Colorado, CDM, Centro Dakota. Awor despues di ora cu despues di cu mi a bay end up den stichting mi a bay riba caya. Esei bon, no tin ningun problema. Mi tabata tur cos mi tin invita mi. Placa mi ta pidi placa mi ta haña placa. Mi ta pidi cash mi ta haña cash. Pero cash nice no slof mi ta cash tres shen y cincuenta florin. Levi's tempo nan ta bisti Levi's shen florin pa un jeans. Anto nunca nan bisa mi no. Mi tin un ruman muher na Hulanda mi mama aki su dos a caba school caba. Ami e droga sorbá mi ku mi no por a sigui skol. Ami mi tabata bon, best den mi klas i kos asina. Ya amigo, amigunan a ofresé mi si mi si mi ke kasa ku mi ku nan ta paga mi 5000 florin pa kasa. Ya, anto mi tabata dal beis kawa. Pero mi no tin nada. Mi ta riba kaya. Mi no a sa, mi no a bai stichting mes, no, mi no a bai stichting ainda. Einan mi no a bai, mi no a bai rehab center ainda. Pero mi ta mi so, mi tata y mi mama a muri, tur dos a muri caba, mi ta mi so na cas. Anto mi a bai, mi a, mi a bis'é si. Anto mi a duna mi placa, mi a bai te Jamaica, mi a casa, tin bek Aruba. Mi mente, mi mente bai atras. Ya, ta lubida hopi. Si. E tin ki peligroso so, ayera nan a dal mi un tubo den mi cabes, mi tur na sangre. Mester a cambia mi t-shirt, ma e dia riba caya mes e ta peligroso. E ta un tiki peligroso, no ta facil. Kap na mi wowo. Ami ta drumi caminda manera un flur, caminda tin mosaico, tegel, manera caminda limpi, of bo ta pone carton abou. E karton mi ta kibr'é largu, mi ta pone e karton abou i mi ta drumi. Mi ta lanta mente trepan, mi ta pone nan wak e outo ku un kòfi òf pasinshi nan ta duna mi por ta algu largá. Ta sufisiente. Mi ta laba outo, i por ta lab'é mi ta lab'é p'e òf wak p'e mi ta wak p'e. Asina. Komo ta survive? Asina mes, car wash, wak pa outo. Of cualkier trabou, carga canti of chapi cura. Ami ora mi cera cinco of dies mi ta bay, mi ta bay dal un buelta cu bek. Mi ta keda di mainta te nochi. Cinco ta bon of dies. Mi ta bay mei ora, mi ta bay dal un cana mei ora pa ta mas aki rato mi ta pasa bek trobe. Nan ta bati kai yòngnan awor ki riba kaya. Ami no sa dios. Mi no sa. Kon bo ta sinti? Normal. Ami no, ami no sa kiko ta e problema. Mi no ta komprendé, esei. Sí, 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 sí. Ora ku mi bai rehab center, nan ta bin wak mi, mi ta papia ku nan na telefòn, tur kos ei. Nan ta trese kos pa mi. Sí, sí, sí. E kontakto bon. Mi sa bai, nan ta na keda na San Nicolas, right? Ora mi ta na San Nicolas, mi ta bai sika nan na kas. Riba kaya mes, mi ta bai sika nan na kas, e kontakto bon. Mi ta sinti miedo si, pero por ta como ta anochi madruga riba caya bo so ta cana den un hanchi, nan por ataca bo pero. Mi sa si ami ta pensa ta bo asunto, bo asunto. Casa importante, si bo tin casa bo tin cu cuida, un dakter importante, un escola pa caba scol importante, un casa importante, loke bo tin bo tin cu cuida, pasobra droga bo ta perde tur cos, esey bo ta bisa, bo ta perde cas, bo ta perde auto, bo ta perde tur cos, esey ta e droga su sistema mes ta asina, algo. Mane respet a bin di shelu, algu di Señor no. Ta Dios a manda mi. Bo ta desea, bo ta desea di tin un famia? Mi no sa. E ta, e ta, e ta importante, pero mi sa. Paso no keda nada otro di haci. Problema cu droga. Mi a prueba diesdos bia, pero e medicacinan cu mi ta tuma ta mane mi ta perde rosea, mi ta haña dolor. Pilo ta los op, no tin ningun problema. Pero e droga di verdoofmiddelen e ta kita tur e cosnan di e pilo, e ta kit'e full. Pero e kos ta mi rosea ta para i e medikacion muchu fuerte. Ami ta kere pasobra mi ta sinti doló tambe e pilunan. Anto e ora ei droga ta kita doló. Bo kono? Asina. Bon droga. Na skol nan ta bisa pa no no purba droga pasobra una bes bo a purb'é bo ta sigui purb'é. Esei ta bèrdat. Una bes bo mihó no usa droga pasobra e ora ei bo bo ta manera bai gust'é mas. No modi no djesagerá pero modi di bisa modi di papia bo ta sigui purb'é purb'é anto e ta keda añasnan i ora bo ta bira adikto bo ta pèrdè tur kos. E mihó. Conseho pa no bisa no, no us'e.